Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahir rahman alladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan wa salatan wa salaman ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif dimanapun beliau-beliau berada, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, yang saat ini ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan pian-pian barataan. Kita doakan para habaib dan para guru-guru kita, semoga panjang umur, sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah, qabul segala apa yang dihajatkan beliau-beliau, amin ya rabbal alamin. Yang ulun banggakan, yang ulun muliakan, hadirin sekalian, pecinta Maulidir Rasul, mudah-mudahan kita berataan selalu dalam cucuran rahmatnya Allah, selalu di dalam lindungannya Allah, amin ya rabbal alamin. Bersyukur alhamdulillah, hari ini ditakdirkan oleh Allah berkumpul di musalla yang mulia ini untuk bersama-sama kembali mengingat sebuah peristiwa yang paling penting dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidil Wujud wa imami kulli mawjud Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan acara seperti ini menjadi wasilah kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Mudah-mudahan menjadi wasilah Rasulullah mengakui kita sebagai umatnya. Acara seperti ini mudah-mudahan menjadi wasilah kita selamat dunia sampai akhirat, amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, acara maulid yang kita selenggarakan ini bukanlah acara abal-abal, bukanlah acara yang artinya mangaradau. Kada acara nang kaya ini kita adakan sudah ada tuntunan dari ulama-ulama salaf. Kalau pangada nang kada caya, aku aja kada caya gurai maulidan to, ada kada dalilnya kada de kah? Itu kada caya. Amun kada caya dalilnya ada. Nah, hari ini kita bahas sedikit mengenai perihal bagaimana tanggapan ulama mengenai maulidnya Nabi, khususon yang diadakan di bulan Rabiul Awal ini. Dasar ada contoh udah mulai bahari dah. Ada contohnya itu. Siapa yang berkata, siapa yang mengomentari mengenai maulid khususan di bulan Rabiul Awal ini? Sayyiduna al-Imam Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu anhu. Sebelum kita membahas perkataan beliau, kita perlu tahu siapa Imam Jalaluddin As-Suyuti. Kenal lah pian Imam Jalaluddin As-Suyuti? Kenal apa kada? Sama, benar-benar tahu juga. Pian kada tahu, ulun kada tahu juga. Cuma tahu di ngaran, gitu nah. Tahu di ngaran. Tahu di ngaran, tahu di sejarah, tapi kada pernah melihat kayak apa orangnya. Imam Jalaluddin As-Suyuti ini seorang imam yang dilahirkan di kampung Suyuti. Suyuti itu ngaran kampung. Jadi karena beliau alim dinisbatkan kepada ngaran kampung. Suyuti ngaran kampung. Jadi karena sidin orang alim di situ disambatai Imam Suyuti. Kan kayak kita juga kan masyhur di Banjar-Banjar nih. Bila guru-guru terkenal tuh jarang rajin ngarannya yang terkenal, ngaran Banua lebih terkenal.
Guru Sakumpul, Guru Danau, ngaran daerah lah yang terkenal, Guru Banjar, Guru Gerobak, nah macam-macam ngaran anunya yang terkenal nih, apa mek nih, storing terus, anu ulun berdiri ini kah jadi storing yo, cuman berduduk nah, nah ada malingit lagi, nah cek. Jadi beliau dilahirkan di kampung Suyuti. Suyuti itu mana andakannya? Di negara Mesir. Andakannya di negara Mesir. Lahirnya beliau sekitar tahun 840-an lebih. Wafatnya beliau tahun 900-an lebih. Kada ingat ulun pasnya apabila. Pokoknya beliau ini ulama, lahirnya abad ke-8 sampai wafatnya di abad yang ke-9. Berarti tuha benar umur sidin itulah. Kalau disebut di sini wafat sidin tahun 911 Hijriah. Lahirnya 849. Lahir 849, wafat 919. Berapa tuh umur sidin, hitung seorang lah. Nah, Imam Jalaluddin As-Suyuti ini ulama besar madhab Syafi'i. Beliau kealimannya, kewaliannya kada diragukan lagi oleh ulama-ulama sedunia. Kitab-kitab karangan sidin jumlahnya sampai 500 biji. Karangan kitab beliau, diantaranya yang masyhur yang kita kaji di pondok, Tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain termasuk karangan beliau. Masyhur 500 karangan kitabnya, luar biasa. Nah, beliau ini mengomentari masalah maulid yang diadakan di bulan Rabiul Awal. Tatkala ada orang batakun lawan sidin, innahu su'ila an amalil maulidin nabawiyyi fi syahri Rabiul Awwali ma hukmuhu min haitsu syara'. Ditakuni orang sidin mengenai amalan maulid Nabi yang diadakan khusus di bulan Rabiul Awal. Ma hukmuhu min haitsu syara'. Apa hukumnya menurut pandangan syariat agama kita? Ditakuni orang kayak itu. Wa hal huwa mahmudun au madmum? Apakah perkara ini dipuji dalam agama atau dicela? Wa hal yusabu fa'iluhu au la? Apakah yang memperbuatnya dapat pahala atau kada? Ini pertanyaan orang. Wahai imam, apa komentar pian mengenai maulid Nabi yang diadakan di bulan Rabiul Awal? Apakah menurut pandangan agama ini baik atau dicela? Apakah berpahala nang menggawinya atau kada? Wal jawabu indi, kata beliau, jawaban di sisiku, anna asla amalil maulidi, sesungguhnya isi atau asal pokok atau isi daripada acara maulid, alladzi huwa ijtima'un nas. Satu, nang ada di dalam maulidan itu ceritanya orang ngumpulakan manusia. Ini dulu nah, acara maulidan pasti nang berkumpul di dalamnya manusia, bukan binatang nang berkumpulan. Manusia nang dikumpulkan nih manusia. Manusia ini siapa? Orang makhluk yang paling mulia. Kalau inya mulia lebih mulia daripada malaikat, statusnya manusia. Tapi kalau inya hina, bisa hina lebih daripada binatang. Nang maantara nih ngaleh pian. Orang-orang maantara ini saraba ngaleh itu bang. Maantara tadi bang. Bilanya mulia, lebih mulia daripada malaikat. Bilanya hina, lebih hina daripada binatang. Di dalam acara maulid dikumpulkan manusia. Wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an. Di dalam acara maulid ada orang membaca sedikit daripada Al-Qur'an. Ada kada tadi? Ada baca laqad ja'akum, mungkin tadi baca qori kita sudah membaca wa ma Muhammadun dan seterusnya. Ada pembacaan Al-Qur'an. Wa riwayatil akhbaril waridati fi mabda'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam acara maulid itu ada pembacaan riwayat hidup Nabi. Ada kada tadi? Ada, maka maulid azab yang dikarang Syekh Muhammad Al-Azab. Sudah diceritakan kisah Nabi, cuma kita kada paham bahasa Arab bang.
Lu kada ngerti ya, makanya wadah kita bila acara nak ini lalu ada penceramah. Nah tujuannya penceramah itu diantaranya menjabarkan apa yang dikisahkan di dalam maulid, diantaranya kan itu. Maka ada kawajib beritaan sebagian yang dikisahkan. Summa kemudian yumaddu lahum simatun yakulunahu, kemudian diadakan hidangan. Mbah Tuntong kan baca riwayat Nabi, diadakan hidangan. Yakulunahu, mereka makan bersama. Mereka makan hidangan itu. Wayang sorifun, lalu bulikan. Itu aja isinya maulidan itu aja. Min ghairi ziyadatin ala dalik. Tidak ada tambahan daripada itu kata beliau. Jadi intinya dari Imam Jalaluddin As-Suyuti, orang bermaulidan itu isinya satu, nusia atau kumpulan. Dua, ada baca Quran. Tiga, ada baca riwayat Nabi. Ada baca pujian kepada Nabi. Habis itu makanan bulikan. Itu ara isinya. Kan ada lebih pada gitu. Apa komentar beliau mengenai ini? Maka beliau mengatakan minal bid'il hasanah. Ini termasuk bid'ah yang baik kata beliau. Allati yusabu 'alaiha sahibuha, yang mana orang yang memperbuat ini pasti diberi Tuhan pahala. Karena ini digolongkan bid'ah hasanah, bid'ah yang baik, maka pasti ini yang menggawinya berpahala. 5, kenapa ya maka berpahala? 5 fihi, karena di dalam acara maulid min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada pengagungan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa idharil farahi wal istibsyari bi maulidihi syarif, dan ada apa namanya menampakkan kegembiraan, kahimungan dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kesimpulan daripada komentar Imam Jalaluddin As-Suyuti bahwa acara maulid ini kata beliau mendatangkan pahala. Insya Allah acara maulid yang kita gawi seperti ini mendatangkan ridhonya. Jangan ragu-ragu lagi, jangan ragu-ragu pian. Apakah acara maulid ini ada dalil atau kada? Ada. Sudah dituntun oleh ulama di abad ke-800 menuju ke-900-an Hijriah. Sudah ada tuntunan. Kalaupun ada yang menyalahkan acara maulid, ada yang membid'ahkan acara maulid, itu ulama-ulama hanyar. Pian caya lawan nah hanyar kah caya lawan nambahari kah? Nah hanyar ini kan di TV Bang Solnya. Ini maulid, hada ini maulid bid'ah. Pelaku-pelaku maulid ahlud dolalah semuanya finnar. Ayo, maka kesimpulannya orang yang melakukan maulid semuanya masuk neraka. Ini nang dilanggar-langgar ini masuk neraka beritaan. Dipadahkannya napian caya nangin toka, caya lawan komentar ulama nang tahun-tahun dahulu toka, tahun bahari-bahari. Jelas kita percaya dengan komentar ulama-ulama terdahulu. Caya lawan nang bahari kita daripada nang hanyaran bangsul. Hanyaran bangsol ini orang jadi salahkan kayak inya aja nampak bujurnya sorangan bid'ah taros ada tahu urusan, pokoknya bila baca maulid nih masuk neraka jadinya. Maka pas benar nang mendengar nih orang hahanyaran bisi ilmu bah cucuk guru yang ini jar ini nang sahih nih pendapat nih bamaulitan nih masuk neraka. Kenapa? Cucuk ada nama lawanakan inya pamalar pas banget dalilnya masuk neraka, jadi duit kada keluar. Pas bener nento tangkurannya rasok. Ada kita nih kada caya nang kakak itu marah orang mahapak bamaulitan, marah orang menyambati bamaulitan bid'ah atau macam-macam, kita kada percaya. Kita lebih mempercayai Imam Jalaluddin As-Suyuti karena beliau ulama yang terdahulu dan beliau thiqah, bisa dipercaya, bisa diperpegangi oleh ulama-ulama terdahulu sampai ulama sekarang meyakini bahwa Imam Jalaluddin As-Suyuti kealimannya, kewaliannya tidak diragukan lagi. Kita umpat di situ pian. Bahkan di dalam pemaulitan batarbang kita sudah bisi dalil. Rasulullah pernah bersabda, "A'linun nikah." Umumkanlah nikah kata Nabi. "Waf'aluhu fil masajid." Perbuatlah nikah itu di dalam masjid. Lalu Nabi menyambung sabdanya, "Wadribuhu bidduf." Pukullah tarbang untuk pernikahan itu. Maka ulama mengomentari hadis ini, inilah diantara dalil kebolehan mencatok tarbang di dalam masjid. Mencatok tarbang dalam masjid boleh, apalagi dalam musala, apalagi di rumah.
apalagi tah timbuk siapa melarang boleh hendak halulong habian tah timbuk nah menyatok tarbang boleh nyatok tarbang dalilnya ada ampun kita boleh kata ulama kadada nang melarang bacatok tarbang amun buhannya haram taros pokoknya bila musik haram bertaan haram udahnya rumah irama atau haram bertaan apa gitar lah biola lah drum beatnya ada ampun rumah irama haram bertaan ada kita ada dalil khususan mencatok tarbang itu ada dalil yang sudah diperbolehkan oleh ulama bahkan Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ini mufti Syafi'iyah di kota Mekah dulu beliau salah satu murid daripada pengarang Aqidatul Awam Syekh Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki Al-Hasani Al-Husaini beliau Sayyid Ahmad Zaini Dahlan anak muridnya beliau berkomentar ini mufti Syafi'iyah orang Bahari pian bukan orang Bayah ini beliau mengomentari darbud duf inda dzikrin Nabi SAW mustahab kata beliau memukul tarbang ketika peringatan maulid Nabi hukumnya mustahab disunnatkan apalagi kelas kita orang awam nih bila kada bertarbang kadije kawa khusyuk mau ada tarbang tuh lalu ada jaha hanyutnya sedikit kawaja marah rasa pakan kan kayak itu orang awam nih perlu bantuan supaya khusyuk perlu bantuan untuk salawatnya khusyuk perlu diiringi tarbang coba biar kada bertarbang awam hendak khusyuk tak awam tadi bang ya Nabi salah Hawaii ada denang tarbangnya tapi mau ada tarbang nak asyik begamatan cuma begamatan belajar jangan fokus hingga tarbang aja artinya menikmati suara tarbang jangan belajar pian memfokuskan diri mengingat yang dipuji lagu lawan tarbang disesuaikan hati mengingat kepada nang dipuji ini latihan bila kada latihan kada mau bisa pian makanya masyarakat itu kan baik-baik berdiri ada nang berdiri siap gerak oke aja ada nang berdiri berkiam sedikit bertunduk oke aja ada nang amin oke aja kada ada masalah nang salah tuh bersandar ambil masyarakat maaf sandar mengitik pulang ya nah marhaban maaf sandar ini orang kada beadab rahat masyarakat bersandar makanya jar guru Bahari bila ikam toh dihiga taweng duduk orang masyarakat sakilan barang pada taweng jauh mak khawatir supaya kita nih jangan sampai termasuk orang nang kada beadab on Rasulullah orang-orang yang kasyaf orang-orang yang dibukakan Allah Ta'ala hijab melihat bagaimana Rasulullah hadir di acara peringatan maulid kalau kita berdiri nang kayak itu kada sopan lalu hadapan Rasulullah orang dulu kan melihat kita wah ini bilang rata-rata picak ada kada melihat Nabi maksudnya rata-rata picak tadi bang kada melihat Nabi napa ayo orang Bahari itu yakin Rasulullah hadir yakin benar orang Bahari sampai nang artinya diandaki macam-macam nih supaya dapat berkah Rasulullah sampai nang kisah lakatan bertambak pancong tambaknya lakatan orang ambil berkat Rasulullah orang Bahari di acaraan pas asrakal mati lampu sallallahu ala Muhammad top lampu mati bekadep ngaranya bekadep betul tunjulan ada narabah seikong nah biar sudah rabah kan kada lawas ngaluarakan lampu kaum ngaluarakan lampu tarang bapak batis ada ya Allah orang langsung berabut nah berkah Rasulullah hadir langsung mengacak nah habis lakatan satambak berkat Rasulullah tuntong bukannya makan dah lakatan hanya kai mangkat betis nah aja kai ndak nihat nang ini nang berikit tahu kah bukannya hendak nama luwak dia tataguk udah ndak pengen aja bukannya kisahnya gini bujuran pian ada kejadiannya ulun dah hendak nyambat daerahnya pokoknya daerah hulu sungai kejadiannya bujuran lah kisah orang tua nya zaman Bahari lampu setrongkeng aja masih pas napaka pas acara tuh mungkin habis minyak gas kalau mati pahadangan kaum mengambilakan ini nah ada nata juramba rabah tuh ya tajajak lakatan langsung habis lakatan bertambak tuh pian Allahu Akbar ini bujuran nah nang maksud ulun kisah tuh apa ya orang Bahari saking yakinnya Rasulullah hadir itu maksud ulun kadang nang ingat lakatannya tuh warabang
Nah orang Bahari itu yakinnya Rasulullah hadir di acara maulid. Nah dasar ada kisahnya nih kada mengarada nek juran. Dasar ada daerah hulu sungai kisahnya. Cuma ulun kada nyembat hulu sungai mana. Nah, hulu sungai kan luas, termasuk Kaluwa hulu sungai juga ngarannya. Nah, pokoknya luas kayak itu hulu sungai itu. Ini ya kada juga ada boleh disambat inisialnya. Pokoknya hulu sungai aja dah kayak itu gen. Nah itu kejadiannya Masya Allah luar biasa. Orang-orang Bahari itu ingat lawan Rasulullah, yakin lawan Rasulullah. Nah begematan kita kayak itu toh, sambil menyelaraskan antara syair dan musik, hati ini diselaraskan juga dengan Nabi Muhammad SAW. Belajar begematan. Itulah makanya menyair belajar, catok tarbang belajar, supaya didengar nyaman, kawa dirasa pakan. Ini kada nang tukang syair aja nang bebaya bisa tampil, bebaya bisa, bebaya sangkut tampil, ya ini nang alih didengar rek. Udahnya nang kada paseh itu bilang binek talingan dengar. Nang kada paseh. Salalah ala Muhammad, salalah ala, salalah malah belelah. Salalah. Udahnya ini binian pan rajak ini rajana. Minta maaf celah. Sarek kok mbah ni bulik. Mbah menyair di mik corong ha pulang. Tala al badro ala. Suara tuh model kayak hawa-hawa kayak itu nah. Kada sampok ke titik akhir suara tuh. Kada nahap kayak itu bersuara. Tala al ya Pak. Udah nyanang benyanyi salawat badar tuh pian. Ulun seorang nih sakit paparutan maaret tatawa. Salawat badar maka mamik curong. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Habibillah. Coba dibujuri begematan, pianai begematan, sebelum tampil dibujuri begematan, supaya bacaan kita tuh nahap, nyaman, rasap, kan kayak itu. Jangan beumuran salah, jangan tahun ini salah, tahun dudi kada boleh salah lagi. Belajar dari pengalaman, kan kayak itu orang. Nah, paseh bacaannya, lagunya pulang dicari yang syahdu, yang lembut, kawa masuk ke dalam batin, kayak itu lagunya. Jangan cari lagu nih habis dijiplak beretaan. Menjiplak lagu dangdut boleh, lagu roger boleh, asal lagunya nih masih dalam takbab sopan santunnya ada. Contoh lagu sakit gigi Megazet boleh dijiplak lagu maulid. Nil nabihi tulal mada nasran ala kulli aida, nasran ala kullil aida, ya suruna ayyuftada. Masih lembut nadanya, lebih baik sakit gigi, kan timbangannya kayak itu lah. Boleh dijiplak tapi lagunya masih lembut, kada apa-apa, masih ada sopan santunnya lagunya. Lagu duda misalnya, baru sekarang jiplak kayak Rasulullah, ya Rasulullah salamun alaik, boleh aja, masih ada bagus-bagusnya. Lagu menunggu misalnya, inna habibal mustafa dzurafati wa dzuwafa, kan masih lembut. Yang ini ulun pernah tetamu, ini ulun seorang penceramahnya. Ulun seorang nambah ceramah hendak sarek ti hanyar datang ke benua orang. Ada wani besi sipak ke benua orang. Karena ya ini hatakan apa? Lagunya apa ya? Si Malakama. Pemulaan bang lagu sepohon kayu daunnya rindang gitu. Nang ya Rasulullah salamun alaik. Bagus mukaannya. Sekali Rabbi pampa'na ubah. Lagu si Malakama tadi, Rabbi pampa'na bibarkatihim wahdinal husna bihormatihim. Bagus lah lagi lagunya. Ada lah lagi ingat Rasulullah, warna lucuan jadinya. Jangan jaulan mon lagu nang si Malakama jangan dibuat ke lagu maulid, jadinya maulah orang tatawaan. Tadi ada lagi ingat Rasulullah, nah ada lucuan aja lagi. Abisam, ada ingat lagi di Nabi. Untung aja pang lagu maulid jaka adzan kaum kayak itu tumbur alam.
hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Oi, jurang di tanah. Hajar mahir jurang. Itu mau di sini kira ada nang bawakan talo tambok nawak mual bener jurang lagu nak itu. Banyaknya lagu-lagu nang bagus-bagus, lagu Bayati, Husaini, Nahawan, Jiharkah, banyaknya lagu-lagu nang kayak itu bagusnya dibawa ke adzan. Ini lagu nang alih orang kekurangan lagu. Nah makanya belajar kan, hendak memuji Rasulullah tuh belajar supaya nyaman mararasukakan hati lawan Rasulullah. Nah ini tadi mengenai komentar ulama mengenai peringatan Maulid yang kita adakan khususan di bulan Rabiul Awal. Ini hanya mukaddimahnya pian. Belum isinya lagi ya. Ini mukaddimahnya hanya. Jadi kada kau ampeh belum. Hanya mukaddimah eta. Hadirin sekalian rahimakumullah. Inti daripada kita mengingat Rasulullah, bagaimana kita bisa menjadikan beliau sebagai uswatun hasanah, sebagai teladan dalam kehidupan kita. Karena hadirnya Rasulullah ke alam dunia tujuannya adalah liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak. Maka akhlak yang sempurna, paling sempurna sudah ada pada diri Nabi Muhammad. Tinggal kita mencontoh atau meneladaninya. Nah, sekarang kita akan kaji sebagian daripada akhlaknya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa akhlaknya Nabi? Di antaranya, Nabi adalah orang yang paling nomor satu memegang prinsip persatuan dan kesatuan. Nabi orang yang berada di garda terdepan membela persatuan dan kesatuan di tengah-tengah umat. Nang ujar panitia tadi, ujar PLT kita kan, gotong royong ini dipertahankan. Nah, gotong royong ini bagian daripada persatuan dan kesatuan. Yang mencontohkan membela persatuan dan kesatuan itu Nabi kita. Bagaimana contohnya? Dulu diceritakan saat umur Nabi kita 35 tahun. Belum jadi Nabi, belum dilantik jadi Rasul. 35 umur Sidin. Kalau Habib Rizik menulis dalam syair beliau, di umur ke-30 mempersatukan bangsa, saat peletakan batu Hajar Aswad mulia. Di saat umur beliau ke-30, tepatnya 35. Umur Nabi 35 tahun, di situ terjadi rehab kepada Baitullah. Baitullah itu direhab, diperbaiki. Saat perbaikan Baitullah, Hajar Aswad dikeluarkan dari Baitullah. Dikeluarkan karena untuk rehab. Dikeluarkan itu. Nah, tatkala rehab Baitullah hampir selesai, orang-orang di Arab situ debat. Apa perdebatan mereka? Mereka berdebat, aku yang berhak meletakkan Hajar Aswad. 4 kepala suku mereka mengklaim. Nah, ngertilah mengklaim tuh ya. Mengklaim ini mendakwa diri. Mereka masing-masing mengaku kami yang berhak, kami yang berhak, kami yang berhak, kami yang berhak. Ujar bubuhan kaumnya di situ kan. Sampai hendak terjadi pertumpahan darah. Sampai hendak bakalahian pian. Aku aja nama anda Hajar Aswad, kade aja sekong kami. Kamu kada berhak, kami yang berhak. Pandai tampar nih sekong nih. Bantem kita aja sekong kan modelnya nih. Sampai hendak terjadi perang saudara. Nabi melihat itu, tangan. Wahai kaumku semuanya, dengarkan kata-kata saya. Nah, jebuhannya dengarkan Muhammad Bapandir. Kenapa Nabi maka didengarkan di kaumnya? Karena mulai lagi halus Nabi diberi gelar Al-Amin, orang yang kawa dipercaya. Maka tatkala Rasulullah Bapandir, orang semuanya mendengarkan ucapan Nabi. Nabi berucap, aku nyuruh usul aja Nabi. Kayak apa? Kita adakan sayembara. Siapa esok nang tadahulu datang ke Masjidil Haram, itu yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Kayak apa berataan? Akurkah? Akur. Karena nang Bapandir Rasulullah. Berataan akur, berataan ketujuh. Akur, kami ketujuh banget Muhammad Taib pendapat ikam. Ya Janabi, esok berdahuluan. Siapa pendahuluannya datang, itu nang berhak. Jadi jebuhannya, bulikan masing-masing kan ke rumah. Masing-masing nyusun rencana. Aku malam ini jam 1 datang. Aku jam 1 kena turun ke Masjidil Haram.
Singkat cerita, bubuhan 4 kepala suku tadi berdahuluan datang ke Masjidil Haram. Ternyata bayam buhannya datang, Nabi Muhammad sudah mencungkung di Masjidil Haram. Nah, jabuhannya iya. Muhammad menangnya gini, kalah dari kita berdaan. 4 kepala suku ranai. 4 buhan megel nih 4 ranai megel. Ngerti lah megel. Kepala desa itu megel kami nyambat. Pembekal, je orang keluar megel. Itu. 4 pembekal ranai karena melihat Nabi Muhammad ada di situ. Nah, jabuhannya Muhammad sudah menangnya. Sesuai dengan perjanjian, berarti Muhammad yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Tapi lihat kejeniusan Rasulullah, kepintaran Rasulullah dalam mempersatukan umat. Lihat biar. Setelah Nabi memang orang yang berhak meletakkan Hajar Aswad, Nabi mengulur sorban yang ada di bahu beliau. Rasulullah berselendang. Tatkala itu diulur Nabi selendang, dipanggil Nabi 4 pembekal tadi. Pembekal. Sini berataan. 4 pembekal tadi disuruh Nabi mengikuti buncu-buncu selendang Nabi. Kan selendangnya segi 4. Jadi 4 buncu itu dipingkuti oleh pembekal-pembekal zaman itu. Lalu Nabi mengangkat Hajar Aswad, diandak Nabi di tengahan kain tadi. Angkat ya Nabi. Masing-masing kepala suku itu merasa termuliakan, merasa dihargai. Ini hebatnya, jeniusnya akal Nabi kita SAW. Maka diangkat bersamaan sampai mendekati Baitullah, baru Nabi mengangkat dengan tangan beliau yang mulia. Tangan Nabi mengangkat, dimasukkan Nabi ke dalam Baitullah. Akhirnya semuaan suku bersatu. Lihat, ini akhlak Rasulullah. Bagaimana Nabi mempersatukan umat yang hampir berpecah belah zaman itu. Ini harus kita tiru. Kita jadi kaum muslimin jangan berpecah belah. Cukup nang pecah belah tuh gayung, ember, bubuhan calong, cumong. Artilah calong. Calong tuh cecabuk mandi. Calong bahasa kami. Mon matan calong lain pulang. Calong tuh cuci bok. Amun cumong ada lagi di Kalawata. Cumong tuh ya wadah sabun weng. Nah itu cumong kami nyambat. Ulah harang besuhan rajan. Ambilkan cumong aja. Cumong kami nyambat. Di bahasa Kalwa diantaranya itu perlu juga bukan pian tahu kan. Sama panyo tadi panyo. Panyo itu bahasa Kalwa aja panyo. Plastik kan nih perlu dipakai itu. Panyo bahasa orang tua. Jadi kena bila disamai panitia, panyo ada ke panyo tak? Kesan buat gangan. Jangan lagi kantong kresek, kantong plastik, panyo pulang kita. Orang Jawa ada ngerti panyo, kiranya kawan kukura. Panyo. Unik juga bang, bahasanya panyo. Ya pak, kira ya kawannya kukura kan panyo tuh. Orang Toha Bahari bahasa kayak itu, panyo ya. Nah, jadi kita nih hidup harus bisa mempersatukan bangsa, mempersatukan umat Islam khususan. Jangan bercerai-berai biar. Sakit hati kita melihat kalau kaum muslimin berpecah belah. Sakit hati. Apalagi yang lebih miris itu kita melihat, ya Allah, beda majelis bakalahi. Seikung mengklaim guru kami naharat. Murid memuji guru itu satu kewajiban. Tapi ingat, tatkala kita memuji guru kita, jangan menghina guru orang lain. Itu rumus pian. Kalau kita menghina guru orang lain, kada mustahil muntung orang lain menghina lawan guru kita. Akhirnya terjadi perkelahian. Majelis banyak bagus lagi syiar Rasulullah tersebar. Tapi ingat, persatuan dijaga. Ini bedaan. Napa? Beda majelis kada berbedaan kayak apa kisahnya? Aneh loh. Siapa malah jari? Guru kami aja malah jari. Berarti gurunya begempiran kok. Begempiran lawan setan ngarannya. Apa besuruh orang kada berabaan. Sedangkan Rasulullah menyuruh untuk berdamai. Orang ada cekcok disuruh berdamai. Kita lah nyuruh orang bakalahi. Wala'iyadzubillahi min dalik. Makanya syukur hari ini kita melihat guru-guru kita berkumpulan. Bersatu, nyaman melihat tuan guru berkumpulan nih. Orang-orang nang hendak merusak kita itu berpikir 10 kali. Kenapa tuan gurunya kecungkungan? Dua nih orang. Amun nang gurunya masing-masing mengayoh aja saya kau nyaman dipukah buhannya nih. Itu nya bila bersatu nih lapah orang mahantam pian. Sabilah lidi nyaman kada dipukah. Nyaman, tapi bila lidi itu kayak pagelangan kumpulannya, nyaman kada dipukah.
kada kawa lagi sulit pian memukah kecuali pian ambilkan parang pian cancang hanya haram mun dibuka aja kada kawa. Ini simbol persatuan. Al-ittihadu quwwatun, bersatu itu kuat, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, kan kayak itu pepatahnya. Nah jangan di macam-macami, bersatu kita teguh, habis cerai kawin lagi, nah ini lain urusan gitu. Bersatu kita, bersatu orang Islam ini kalau sudah bersatu musuh berpikir biar anak mahantan, jangan sampai beda sedikit permasalahan berpecah belah. Lihat imam madhab na 4 itu, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, pendapat-pendapat mereka jarang ada yang sama, jarang ada aja, cuma jarang. Contohnya baca Fatihah aja. Imam Hanafi kalau kada khilaf, kalau khilaf guru-guru bujurakan ulun. Imam Hanafi mengatakan Bismillahirrahmanirrahim itu bukan surah Fatihah, tapi dibaca harus bagamat. Ujar Imam Malik, Bismillah itu dasar lain surah Fatihah. Pokoknya baca Fatihah tuh kada ada bismillahan, langsung aja alhamdulillah. Itu Imam Malik. Ujar Imam Syafi'i kada, Bismillah itu termasuk ayat. Bila sumbah yang nyaring harus dibaca nyaring Bismillahnya. Ujar Imam Hambali, Bismillah itu termasuk ayat tapi dibacanya bagamat juga. Kalau kada khilaf kayak itu aturannya. Kan kita lihat di sini balain keempatnya. Suah lah dengar Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i bakalahi lan Imam Hambali. Desuah akur orang berataan. Desuah bakalahi. Ada kita bila balain pendapat umbe yawan buah lagu jagau. Bila jurang kada boleh, kada boleh jar. Kada je seekong ada nang boleh akan jar. Apa kamu nih kah aja? Langsung buah lagu jagau kayak apa? Jangan kita nang kayak itu. Hukum itu banyak, apalagi fikih pian. Fikih itu kata kawa kita hendak debat, ada nang boleh kan, ada nang kada. Je seekong nang ini boleh, je seekong kada. Kayak Imam Romli dan Ibnu Hajar tuh, belain taros. Kadija sama pendapat. Jarang sama berdua tuh pendapat. Padahal sama pada alim, madhabnya sama pada Syafi'i, tapi belain. Suah lambuhan sidin bakalahi. Ada kita hanya berbaya sedikit perbedaan umbe hendak bakalahi. Jangan kayak itu pian. Apalagi perbedaan masalah dunia, jangan. Hanya berbeda untuk pencoblosan bakalahian. Aku dukung bekal nomor 2. Aku jesekong nomor 4. Nomor 2 lah nomor 4 tasarah hayam masing-masing. Kayaknya ianya besaong hari hanya. Hayam nomor 2 kan nomor 3 nomor 1 nomor 4 karena menang terserah kalah menang itu biasa. Yang penting niat mencalonkan diri ingin menjadi yang terbaik di tengah-tengah masyarakat. Itu niatnya. Mun niatnya udah jahat doakan udahan kalah. Pokoknya aku calon nih cobakan habis tuh bubuhan nang ada kawar mangawar tuh kurumbek berataan. Ini niatnya kada baik sudah. Jangan baru rumbek awahnya datang baru rumbek mudigel. Ngalih pian, jangan gitu, niat baik-baik. Ya Allah, ulun niat mencalonkan diri jadi pembakal. Mudahan ulun kawa menolongi umat Rasulullah, kawa ulun menyenangkan hati masyarakat. Mudahan berkat jabatan ulun pian berikan ulun kawa ini wasilah ulun menuju surga. Kayak itu niat. Insya Allah pian niat nang baik mendatangkan kebaikan juga. Nah, nang mendukung nih pulang, jangan bakal hiat. Nah, mendukung ini kadang-kadang mendukung bakal hebat dulu. Aku jurang pun kok hayamku nomor 2. Oh udah tahu aja sih kok nomor 3 ampun kok. 2 ke 3 kata sarah mana nak jucok kan kayak itu. Masing-masing jangan bakal hayat. Ada kisah bahari. Kisah. Ada pulang kisah nak keluarna. 2 laki bini pian. Maka 2 laki bini kada mau bersatu. 2 laki bini ini bakal aja gawian. Gara-gara babida partai. Partai aja berbeda. Ini minta maaf lah mau ada nanta buat di sama partainya. Kebetulan kisahnya memang kayak ini. Yang bini umpat PBB, Partai Bulan Bintang. Nyalaki umpat PDIP, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, anak buah Nini Mega. Nyalaki umpat PDI, nyembini PBB. Baru jauh aja berdua nih. Kadang mau aku sampai di rumah berarangutan. Akhirnya hari malam mau nyalaki katik nyalaki kilometer takut katik nyalaki mati sealaman lampu apa aja nyambini abah mau maka bakadek malam ini kita kalau usah bala lampuan aja nyalaki bulan wan bintang tarang
dosah belalempuan. Oh, janyam bini nyinggung rupanya lah. Oke, janyam bini. Ku bales kena abahmu ah. Cobakeun hangana ku bales kena. Singkat cerita, guringan sama laman bemati lampu biar. Gara-gara bulan bintang tarang tadi, Bang. Kadusah belampuan kita nyalake. Bulan ada halon bintang kadusah belalempuan. Subuh nyalaki turun kalanggar. Biasanya bulik di langgar bawah tutudung sudah ada nasi kuning. Hari itu nyambini turun ke padang tagah bawa harip. Maharip kumpai. Anda nyambini buah tutudung kumpai dalam pipiringan. Datang nyalaki datang di langgar mau menyulungkar tutudung. Napa nek? Rajin nasi kuning. Napa maka kumpai? Nyambini. Mulai pabila abahmu kerbau banteng makan nasi. Mulai pabila banteng tuh bapak mulai kumpai makanannya. Jenyalah kehu, bales orang leh. Artinya bebalasan. Apok liur jenyem bini. Ada usah lagi makan nasi kumpai itu jadi makan lagi. Tiwas 4 banteng situ jadi jenyem bini. Ini kisah dua laki bini kada baakuran gara-gara beda partai. Yang ulun kehendaki kita jangan kayak itu. Urusan perbedaan di luar boleh, di dalam tetap bersatu. Urusan di luar silahkan berbeda pilihan, dilanggar tetap bersatu, berjamaah tetap betatai. Ini gara-gara beda pilihan berjamaah balik. Lihat kawan milih nomor 2, awak nomor 4, balik sekalinya betatai. Ini ngarannya rusak sudah hati, rusak. Jaga persatuan dan kesatuan. Jangan gara-gara dunia berpecah belah biar. Jangan, bersatulah kita, bersatu kita kuat. Makanya Allah Ta'ala menciptakan jari kita 5. Ini ada filosofinya biar. Nah kalau 2 jari ke ini aja mengikuti mikrofon, nahap lah. Ini cuci ruko nek. 2 jari nang kene. Tapi kalau jari kita bersatu kalimanya mengikuti mikrofon, nahap kada? Nahap. Kuat pegangannya. Karena ini bersatu. Mun 2 jari ke ini lain. Nah kalau nang 5 nih di benua mau bersatu, insya Allah benua kita maju, makmur, nyaman biar. 5 komponen. 1 al-ibham, ibu jari. Siapa ibu jari? Filosofinya kal umara, seperti para pemimpin. Di benua harus ada pemimpin. Bila kada ada pemimpin ngalih beurusan. Bila kada ada pemimpin hukum rimba bisa terjadi. Karena ada pemimpin nyaman kita. Ada kesalahan nang kayak ini ada nang manangahe kan pemimpin babnya. Amun pemimpin kadada pian lapah tuh Bang. Siapa nang kuat itu nama nang. Tapi karena pemimpin ada, pemimpin ini bisa menjadi penengah. Bahkan Dr. Idham Khalid pernah berkata, sejahat-jahatnya pemimpin masih lebih baik ketimbang tidak ada pemimpin. Pemimpin itu jahat masih lebih baik ketimbang benua tuh kadada pemimpin. Kalau pemimpinnya kadada sama sekali lebih parah daripada adanya pemimpin jahat ya. Selama ada pemimpin masih ada nyaman-nyamannya kita. Masih kawa mengadu, masih kawa untuk minta perlindungan karena ada pemimpin. Nah, cuma yang kita harapkan itu pemimpin ini supaya nang jadi ini orang yang adil, yang memperhatikan kepada nasib rakyat dan masyarakat. Itu yang dikehendaki. Harus ada pemimpin di benua, harus ada. Kan nyaman ada pemimpin nih. Ada urusan pembunuhan kita atar lawan pemimpin kan kayak itu. Kada mau nih ada orang membunuh kita langsung main hakim sendiri. Ini namanya melanggar konstitusi Pancasila. Wah yo, ada juga konstitusinya nih. Mana pengerti juga nyambut wara konstitusi. Ini ada hukumnya. Orang membunuh pasalnya karena pasal berapa? Oh 338 ayat 2 KUHP. Itu hukuman paling dikit 5 tahun penjara. Kan nyaman, ada aturan dari pemimpin. Pasal 338. Iyalah, ingatlah pian. Pasal pembunuhan tuh pasal 338 ayat 2 KUHP. Bujur kah kada kah? Ada dengan tahunnya. Ulun jadi tahu tuh nonton film Rumah Irama. Film Rumah Irama ada film Begadang. Film Begadang. Kan Rumah Irama gawinnya begadang aja saban malam. Itu nang film nang ada lagu apa artinya malam minggu
bagi orang yang tidak mampu. Itu Rhoma Irama begadang malam gawiannya. Sampai suatu malam Rhoma Irama begadang, tiba-tiba dengar bibinian baku ciak. Bibinian ini dibunuh orang, dirampok orang. Rhoma Irama menolongi. Pas Rhoma Irama menolong, orang memergoki. Pas dituduh Rhoma Irama na membunuh. Dada aja Rhoma Irama, tatap orang kada yakin karena tangan Rhoma Irama berdarah. Gara-gara menolong bibini tadi, akhirnya Rhoma Irama masuk penjara. Nah ulun ingat tuh pas hakimnya mengatok palo tuh, nah jadi ulun ingat menghukum dia Rhoma Irama aja dengan hukuman penjara karena melanggar pasal 338 ayat 2 KUHP dengan hukuman penjara 5 tahun potong masa tahanan. Tok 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 tok. Ulun ingat sampai wahine. Pian kada caya buka YouTube situ, kada caya. Buktikan bujurkah kadakah ucapan ulun nih. Ulun ingat sampai wahine. Film begadang tuh. Mahandak debat film Rhoma Irama, ulun melawannya. Film apapun ulun hafal insyaallah. Kesatria bergitar tahu ulun filmnya. Jaka suara tahu, melodi cinta tahu. Melodi cinta kan 3 anunya nih. Anu Pak musuhnya Buhan Herman lan Bunang. Binian Rhoma Irama Rika Rahim ngarannya. Anu Rhoma Irama nang rem motor Rhoma Irama diulahnya blong, lu tagulung Rhoma Irama kan. Pada tagulung padah kandrang Rhoma Irama mati, dia jadi kawin jadi karahim ngene. Nama gaduh Rhoma Irama ya Budiah ngarannya. Atau di Lan Haji Alwi kan di hutan itu. Kisahnya Bahari itu. Ujung-ujungnya datang juga Rhoma Irama. Bayah hendak dinikahkan kan oleh pengulo. Aku nikahkan Rika Rahim dengan saudara Rhoma. Jadi Rahim melihat pas Rhoma Irama aja datang. Rhoma aja. Langsung lagi dinikahkan dengan Rhoma Irama orang. Imbah itu lalu filmnya bersambung Badai di Awal Bahagia judulnya. Kesambungan melodi cinta. Rhoma Irama beenak ya anaknya diculik oleh Bubuhan Herman wan Bunang. Nyimbah masuk penjara balas dendam ya diculik. Nah itu manakib Rhoma Irama entah. Hendak manjangi kisahnya kapan jangan banyak. Hanya mau hendak bagi kisah Rhoma Irama di rumah aja kena hendak bagi kisah. Ini penggemar Rhoma Irama ini. Ya tambah baik juga lah penggemar Rhoma Irama daripada penggemar siapa nang Guyang Itik itu. Baik nang penggemar Rhoma Irama ada juga nang dakwahnya saya ikut ya lah. Nah kembali ke kisah tadi. Jadi ada kampung tuh harus al-umara pemimpin. 2 harus ada as-sababah jari telunjuk. Siapa jari telunjuk? Kal aghniya seperti orang-orang sugih. Di kampung tuh harus ada orang sugih. Mau miskin sealaman kada rame. Kemana anda berhutang mau miskin berdetaan. Ayo bapak. Miskin sekampungan kada rame kisahnya. Harus ada di kampung tuh nang sugih. Nah orang sugih ini diumpamakan telunjuk karena gawian orang sugih nunjuk. Ini namanya tunjuk dia orang sugih jana. Angkat tangan gitu orang sugih nang kada berduit jangan coba-coba. Oi jangan tangan gitu. Jebuhannya kada bopah juga jangan coba-coba nunjuk pian nang nunjuk ini orang sugih. Nang tunjuk ricok-ricok tunjuk ini orang sugih. Nah agnia orang sugih harus ada di kampung. Tapi nang dikahandaki sugihnya tuh pemurah. Itu nanti dikahandaki jangan sugih pemalar. Apalagi sawat sugih syuh. Syuh itu alahan pada bakhil. Bakhil ini pamalar lawan orang. Kalau syuh pamalarnya lawan orang pamalar, lawan keluarga pamalar, diri sendiri pun dipalarkannya. Ini syuh ngarannya. Ada lah orang sugih kayak mah pun cari ada cari ada toh. Baju hakun ja hari raya hakun ja baju rundep tulisannya di belakang. Awak orang sugih baju rundep sekali semprot langsung mati aja. Hakun aja baju ngintok duit betabala di rumah. Ini orang sugih dibungolani dunia ngarannya. Jangan kayak itu. Ada nah orang sugih la ilaha illallah makan hari-hari iwak karing. Jaka pang iwak karing mahal. Iwak karing nang sapat pagetan bolang gulunya. Itu nah ditukar. La ilaha illallah liur mancikok hendak makan ayam panggang kadawani nukar padahal duit batabala buah ranjang kadawani nukar. Ini orang dibungulani dunia ngarannya. Nang dikahandaki sugih di sini ada di benua orangnya sosial ya. Di wadah kami itu ada orang sugih
Sidin imbah abah Sidin mati, Sidin dapat warisan emas 9 kilo. 9 kilo kedencaan warisannya 9 kilo. Bujuran gini kayak aku berdusta. Muha bilang kayak kena caya lalu. Bujuran kisahnya. Nah, 9 kilo dapat warisan. Abahnya liwar sugihnya. Imbah dapat warisan 9 kilo emas, Sidin tapa bini pulang lawan anak orang sugih. Double. Ini jurang nasib nek, menang di nasib yang ini nek. Nah, sekolah Sidin kada. Sekolah kada betital kada, cuma nasib menang. Nah, Sidin mbah itu babini lah orang sugih. Sekalinya bayam mintuha hendak mati, jar mintuha berucap, anakku barataan hartani ku unjuk wanikam aja. Habis diluruk pula sugih Sidin. Tapi orangnya sugih di Banua, ya Allah, urusan agama pasti di garda terdepan. Bila Sidin melihat langgar kada talah cari Sidin panitianya. Ini napa nang parlo? Pon. Nggih. Masya Allah. Nggih. Alhamdulillah. Luar biasa. Mungkawa ulun kawinakan. Gayaan. Ya pae mung biniku nihat di YouTube habisam. Bagayaan jolon, bagayaan. Bagaya tapi bujuran jadi Mustafa kayak apa? Kayak apa kisahnya bagaya tapi bujuran kayak apa? Menggeh. Alhamdulillah, enggih. Banyak balu-balu ya, Pak. Jadi Sidin tuh bila nihat kayak itu langgar nih masih belum talah. Takut nih Sidin, mana panitianya? Apa kabar ji panitia? Napa nih nang diperluakan? Oh, anu ji nang ini. Berapa kira-kira duitnya? 200 juta, aku 100 juta ya Sidin. Kayak itu Sidin, pasti paling kada separuh dari nang diperluakan orang. Kayak itu Sidin nyumbang. Dulu ada kita punya kakak kita, guru, tuan guru, maulah majelis, itu kada kawan nukar apa namanya wasi, kada kawan nukar wasinya. Itu sampai beliau, guru, pian perlu wasi berapa? Sekian ratus bilah jar guru tadi. Semuanya Sidin nukarakan. Semuanya Sidin, masya Allah pian, luar biasa pemurahnya. Ada orang barihap total langgar di kampung kelahiran Sidin. Jebuhannya rakai kakada kah? Rakai aja Sidin. Pokoknya bila Sidin wani bocap nyuruh marakai itu Sidin wani bangunakan. Nang kita nih wani mau ucap berakai waraa, rakai aja apa-apa aja. Menepang datangnya nyumbang duitnya. Ngaleh bener. Ada Sidin kada rakai aja Sidin. Aku 300 juta berdahulu. Rakai itu Sidin. Rakai aja Sidin. 300 juta aku berdahulu. Pan Sidin nangar Sidin 300 juta, kami berkumpulan aku 50 Jasekong aku 50 bertiga sapupuannya tah 200, sakaluargaan buhannya 450 dah. Diperkirakan dananya cuma misalnya parak semiliar, sedikit aja lagi masyarakat cariakan. Sisanya Sidin kena bila ada pulang bepadah aja. Pokoknya aku seitu lu betanam. Nyamannya nang kayak ini di kampung ada. Ini sanuhan ada sugih bilang beitung benar. Ada nang orang hendak memintaan gesan maulid becatatan nah. Nihat pang aja catatannya aja. Jangan sugih neh. Teh 20. Aku 15 segian aja. Dikira nang tukang pintai pacang 50. Sakanya 15 parak hajiwan 20 aja 15 saja. La ilaha illallah, ini orang ada pintar ngarannya. Nah, jangan nanti kehendaki sugih di sini, sugih nang sosial. Ini harus ada sababah. Yang ketiga di kampung ada wusto, jari tengah. Ini ngarannya jari tengah. Lain jari jihanto lain. Jari jihanto berarti nampun jari ji siapa? Hanto berarti. Ini kenyamanan nyebat jari hanto guru aja berarti nampun jari jihanto toh. Jari tengah. Siapa jari tengah? Kal ulama, seperti bubuhan tuan guru. Tuan guru tuh anakannya di tengahan. Kada rabah ke kiri, kada rabah ke kanan, kada kemana-mana, tapi ada di mana-mana. Tuan guru tuh kayak itu posisinya. Posisi tuan guru ada di tengah-tengah. Di kampung harus ada na'alim. Bila kada ada na'alim di kampung, bahaya pian. Ngaleh mau na'alim kada ada. Kayak apa hendak menggawi fardu kifayah mau na'alim kada ada. Buntet berataan sekampungan. Kayak apa? Menggawi fardu kifayah. Jasekong mandi kada bisa, asa beseh jasekong. Asa basah aja jarat buhannya ditampira gunjah buhannya di sungai. Asa basah aja buhannya apanya kunjah di sungai ranai. Inya na'alimnya kan ada. Amun ada na'alim kan cara menggawi jenazah ini penuh dengan adab. Kan kayak itu inya kada adab lagi jarat buhannya kunjah buhannya di sungai. Asa basah aja buhannya sah udah. Inya nih orang alimnya kada ada di Banua.
tak kumpulan bungol berataan si kampung. Kayak apa pian sembahyang berjamaah maka itu. Nah imamnya bungol, makmumnya bungol ya Pak. Allahu Akbar jasidin. Jadi tikus selalu. Bes, tikus. Berenai je imam. Lo ada di belakang nakor. Mam, jangan bepandir sembahyang toh. Jangan dihiga. Untung ngam aku kada bepandir. Bungol keberataan gitu ya. Bungol berataan ngarannya sama pada betul berataan. Jangan sampai terjadi di benua kita harus ada nang alim supaya nyaman kita mengaji ilmu agama, supaya kita nyaman betakun hukum agama ada nang alim. Ini wusta. Kemudian jari manis. Nah, ini ulun bisa tepah huruf bahasa Arabnya nih. Nih Ustadz Zulkifli hinsyar binsyar. Hinsyir. Yang ini binsyir. Hinsyir. Hinsyar kah hinsyir kah? Hinsyar. Ini hinsyir nah ini binsyar. Ya Pak Ustaz. Hinsyir binsyir. Pembian tadi hinsyir. Bin bedolo. Ini binsyar. Jari manis binsyar. Kelingking hinsyir. Itu. Ya kayak itulah sudah kayak itu nah. Ulun bisa tapah huruf nang dua nih nah. Asli pian tuhuk aja ulun mengatakan pasti tapah huruf bila nyambat. Jadi jari manis tadi apa dah? Binsyar. Binsyar kasyabab seperti para pemuda. Jari manis seperti para pemuda. Di kampung tuh harus ada nanom. Tuha sekampungan kada rame. Tuha berarti ya pai. Jasa ekong berapa umur pian? 55. Jasa ekong 57. Seekong 59. Dede nang anomnya 50 berarti sakampungan. Kada rame pian. Harus ada nang anom di kampung tuh harus ada. Gasan apa nang anom ada generasi. Pacang mengganti nang tuha. Nang tuha kada seumuran ada pacang hilangan. Nang anom mengganti pulang. Oleh karenanya kita dituntun nang anom memuliakan nang tuha menghargai nang anom. Kayak apa caranya? Saling harga menghargai. Misal bulan Ramadan nang tuha jadi imam isya, nang anom suruh jadi imam taraweh tawages inya. Nah jangan kita nang tuha nang kada tapi wages memaksakan kehendak. Ulun rancak tatamu dah nang memaksakan kehendak ujung-ujungnya hingga alam rakai juga rakai sidin kok menggeh dah jasidin. Tak lalu memaksakan kehendak. Maksud ulun tuh biarlah berbagi. Isyanya kita nang tatuha, baca doanya kita biar na anu menyupir tarawihnya. Gasan apa? Melatih mental anak muda. Inya mental ini mungkin kada dilatih biar seumuran kada mau jadi. Ulun bahari pertama kali disuruh guru berceramah. Ujar guru, "Ya Nur, gantiakan aku ceramah." Inggih guru, karena disuruh ya sudah tulak kita. Gantiakan sidin ceramah acara kalau kada salah kuliah subuh Ramadan dulu tuh. Gantiakan sidin. Itu pemulaan mengikuti mikrofon sampai visitnya mengikuti mikrofon tatap beigel mikrofon. Beigel ngerti lah. Nah bejugit. Nah mikrofon bejugit. Pisit tangan mengikuti tatap nah aja. Kalau takkan surangan dia Pak, orang kada jadi belum mentalnya. Udahnya bibir nih pian bergerak surangan. Nah, itu. Tuhuk juga ulun ma'arit mengantim supaya jangan bergerak tatap nah aja keletakan. Aneh juga ini mental belum jadi. Guru ulun pernah jadi imam surah sajadah subuh Jumat pertama kali. Itu kopiah Haji Iming tuh pacul. Kayak kopiah bapak nih kan, nah hirang kayak itu berikit di kepala. Ya jadi imam saking gugupnya nang getar awak pacul kopiah nih nah. Kayak biasanya mental belum jadi biar. Itu awal-awal. Maka untuk menjadikan mental rancaki malatih. Namun kada dilatih kada mau jadi biar. Kada mau jadi seumuran kada mau jadi. Jadi imam beumuran kada pacang bisa. Kada pacang mau bisa. Beumuran kada pacang bisa. Maka sampai terjadi kan di benua itu. Orang-orang kada bisa jadi imam. Imamnya nantu harajen to ada cuma garing. Imbah tuntung bang kada ada kamat-kamat. Lawas bang kada ada kamat. Imamnya garing. Datang seikong, ujar seikong kawaka jadi imam. Datang seikong pulang, kawaka jadi imam. Udah bisa aja seikong. Udah tahu caranya jadi imam sampai 10 tahun pulang. Dan bisanya datang orang hanya datang umroh. Gemis
Peselindang habang datang. Nah jebuhannya nih cucok jadi imam nih. Hanya Sidin datang cucok jebuhannya nih jadi imam. Apa aja Sidin? Imamnya dada, pian jadi imam. Aku udah bisa aja Sidin. Kada kawa kada bisa aja sekong. Takapit najaga aku tampar bila kada maju ke muka. Paksa Sidin maju. Ngarannya orang lawas di Makkah berdiam ingat gaya-gaya Makkah. Apa aja sekong nyampe sau nih di belakang. Imam nantu hari jenis wahnya mbak sau tasarah aja sekong sau kasalak kelimau kenapa disambatnya baramnya sau disambat akhirnya napa ada maju jadi imam ngaran orang kada bisa jadi imam gugup baju gamis nih beguyang nah beguyangan kipas angin dada tapi baju gamis nah orang gugup tuh biar pintar biar hafal bisa layau udah kami itu layau Sidin jadi imam baca sabihnya selayau kawat duha nah khairu wa abqa kan kayak itu aturannya Sidin ingat sabihis khairul laka minal ula nyambung lagi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda aja ganjil sabihis ujungnya wadduha inya gugup orang gugup sampai Sidin baca ayat ar-ra'ai nah ini orang gugup bahaya pian ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin فويل للمصلين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين belima mengaminkan belima kada ragu-ragu nang belima hendak diaminkan tiara ai mukaannya apa kisah sekong ini kisah karena di kampung kada ada regenerasi maka harus diulah di kampung ini ada yang meneruskan kemudian yang terakhir jari kelingking apa tadi khinsir jari kelingking kan nisa seperti binian halus je barang aja dah kalingking tapi mun sion lawan ibu jari mana manang kalingking ke ibu jari ke manang kalingking na manang berapa banyak para pejabat kalah dapatnya ibu-ibu pejabat korupsi gara-gara bininya nyuroh tak kau marit nah gara-gara binian kalah lakian halus je barang aja dah kecil-kecil cabai rawit nek binian nek makhluk yang lemah tapi bisa mengarasakan nek binian tasarah mikir kemana kamalayau situ ulun madah kan warai binian nek makhluk lemah tapi bisa mengarasakan maksudnya bisa mengarasi laki maulah laki baik mau mengarasi laki jahat mau pian jenyam bini bila masih hendak babinilan ulun sediakan duit 2M bila kada ulun minta talak 3 pian ngarannya lakinya sayang kayak apa ulun cari duit 2M banyaknya proyek tilap duitnya akhirnya lakinya korupsi gara-gara bininya mengarasi untuk berbuat jahat mau juga bibinian ini mengarasi laki untuk berbuat baik mau abahnya kalanggar kada kah aku kuler jenya laki awas bila kada kalanggar kada aku beri jatah makanya laki hendak nih ayo aja nya laki aku kalanggar ini ngarannya mengarasi untuk kebaikan halus je barangnya tapi karas nah ini nang 5 nih bila mau bersatu di Banua jamin maju pian ada pejabat ada orang sugih ada tuan guru ada anak muda ada bibinian tuh harus ada di kampung mun lajuk sakampungan kada rame lakian berarti kada rame harus ada biniannya nah maka bila 5 komponen ini bersatu jamin Banua tuh maju contohnya acara hari ini dihadiri oleh ulama menyumbangkan hartanya ada dihadiri oleh para pejabat yang merestui akan acara ini jika pejabat melarang kada kawa aja pejabat bacaraan kita masih dalam keadaan pandemi nah parai dijadi acaraan untung para pejabat ada anak muda pulang di sini siap anak muda gotong royong menggini itu dan ini macam-macam ada binian nang bau ulah mau sukses acara karena nang 5 nih bersatu demikian pula untuk dakwah pun kayak itu semua apapun 5 nih bila mau bersatu jamin pasti mendapatkan hasil yang sangat memuaskan nah maksud daripada ulun tadi kesimpulannya turutilah sifat Rasulullah yang selalu mengedepankan persatuan dan kesatuan
Jangan sampai kita kaum muslimin berpecah belah. Jadi kesimpulan tausiah yang ulun sampaikan pada hari ini, satu, kita tadi telah mengetahui dalil akan kebenaran acara maulid yang kita selenggarakan. Dua, kita harus mencontoh akhlak Nabi, yaitu menjaga persatuan dan kesatuan. Itulah intisari daripada ceramah yang ulun sampaikan dalam kesempatan hari ini. Mudah-mudahan bisa difahajlis hari ini menjadi wasilah pelebur dosa-dosa kita, menjadi wasilah kita mendapat syafaatnya Rasulullah, menjadi wasilah kabul segala hajat kita, menjadi wasilah kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat, dan mudah-mudahan majlis hari ini menjadi wasilah kita bisa memandang wajah mulianya Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta redha, minta halal ulun wan pian-pian barataan, khususan lawan guru-guru tuha yang berhadir. Ulun minta redha, minta halal wan pian barataan. Demikian, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.